ECFT yn cyfuniad o tri partneriaeth, megis Urdd Gobaith Cymru, Menter Caerdydd a Gwasanaeth Ieuenctid Caerdydd. Y bwriad yw bod ni'n gweithio gyda gilydd i greu mwy o gyfleoedd i bobl ifanc ar draws Caerdydd. Cyfleoedd i bobl ifanc fwynhau eu hunain trwy gyfrwng y Gymraeg. Oherwydd y bartneriaeth unigryw sydd gyda ni gyda ECFT, yr hyn da ni'n gallu gwneud yn y gymuned yn fwy na os byddwn ni'n gweithio yn annibynnol oherwydd ni yn gallu cyrraedd mwy o bobl ifanc. Mae dod i ECFT yn siawns da i siarad Cymraeg tu fas o'r ysgol. Mae'n wneud fi teimlo'n hapus achos teulu fi ddim yn siarad Gymraeg. Ni'n neud ping pong, weithiau ni'n neud coginio. Dwi'n hoffi coginio lot oherwydd y bwyd yn blasus. Rhan pwysig iawn o'n gwaith ni yw sicrhau bod pobl ifanc yn cael cyfle i gyfranogi a mynegi barn ar beth i ni'n wneud. Mae pobl ifanc yn gallu dod trwyddo'n drws ni a sicrhau bod nhw'n teimlo'n ddiogel, bod na rhywun maen nhw'n gallu siarad gyda, maen nhw'n gallu cymdeithasu gyda'i ffrindiau ac yn gyffredinol teimlo fel bod nhw'n rhan o rhywbeth. A dyna beth yw bwriad ECFT, yw sicrhau bod pobl ifanc yn teimlo'n rhan o rhywbeth.